Hi guys, no jotono lamsogo ani blogo tabo hingke jeng kaisa jaga thangai tongo surima jaga o hingke satung tungma botam sung marang khasido aske satung tungkha oboke sini khumulwng stadium jenugya khorong hingke nugui manani obo bebak no khumulwng stadium hingke yango hingke kokborok library ta jenugya khorong hingke obo hingke degree college bwskang tike surima jaga ma thango hingke degree college lai pa hingke ni boro jabo jeng surima jaga o sokpaikya surima jaga sokpai ba asungno tungmani borok bo bangmani kisa pisongni ro habai thangani hnei pisongni nogo habaikya thaijok bwthai rok habit nangnani hnei pisong ro sokpai kisa lelawai maijaoi jeng nogo tipirga wati wamani serang rok kokha doi jom tombo malni ya hingke ba sari gnei bo kokha hingke bayang asuk tom maya hingke tabok ki kokhe chingdung mani bazar khumulwng bazar ta hingke oro tabok bazar ni kifilei tabok oro sini nok lama sokpaikya nogo sokpai current bo gwerui hingke megi songoi chalainani kutung thanda ni megi songkangke alu bai akaran songoi chanani hnei alu rugui na khata alu rugui akaran dawai yango risu moso bebang ready khlaijak hingke tabok hingke jeng alu no gura khai som suti fuloi khlaike ta hingke tabok hingke akaran no baja seri tongkha kra khe baja serei tabok hingke jeng kari sinasi kari boi nabai hingke pias rok risu no baja khlaisi ta naitong dino rok hingke video choice sang naitong guys kisa no support khai dido ani first vlog ba hingke tabok oro jeng pias moso khlaiei baja khlai tongkha hingke omo baja khlaibai hingke no aske hoko dufungka tobo thoksuka no muibo aske thoka o akaran jan market thogo no chainai di khayo o akaran tam jeng kolongma khlaiei ba baiki hingke tabok kha alu khiklai rekha ta alu ro hingke no je khamna nai ma haing tongo aske ongko tamnai tui sakang nyam tui ko thang tang hingke ko naigi no naima baino thoya thoto tongoi jong aske marangkha je songna ringya rong hingke ikoro video nai no songoi se mana no jara ringya rok ringnai rok to tep kothok ke songoi jana ne jeng boi ko tabok ke khamna naikya nei butui rena naikya butui re wei re khai ko butui re baiei kowai kutuk furu norok bai malai siwana tang hingke short ke bisamani ba current bo gwerui ma wati kisa wakheno haino iko tabok khoro moi se kutugui jongkha moi kutugui pura thasangui jongkha gravy rok ke tabok oro akaran khiklai resinai ta akaran khiklai rekangke no sabsa tongkha kariwi manghatai ko tabok ke jeng akaran resinai akaran dabai nani pore kol khangkang hingke kholobai srapsa toni paike no kariwi simankha oro ke sabsa karikha tini ke mai gaham ke jai mansiwa no wati jora rong ko ti rong thogo bazar ko basa kongkhori me hingke wati hingke ko maka karikha kariwei ko wei jeng nong sawai funoga na ang engo tok bahan ba mungsa pengi don khama kisisa diboni bara ta mo hingke mo muthoi don ta hingke obo tok kisa bahan kisa khai chaksa sinai ta mai ja furo no tam na funoga ni ko ke tok bahan mos deng diboni obo ke tok bahan pengjak obo ke alu bai akaran jeng tabok songmani khoro ta mai sini asung jotono na ham